Nangkebun atum aphan aning kaperum, aning kapethe, asose ilitum aphan ador, akote ilitum asomar, asose aning kapethe doji aphan pen, matha aphan, dik pen, pining pen kechengsi, laso asai kepon, ning alam, lake akim alam. Ako lata, ison kali di dalam ilitum kedo kethan along to, kalau ilitum cuma na, cuma na, ilitum arti ada, arti ada, ada apa itu arti itu, ilitum ada apa, apa itu arti itu, kita hala itu arti itu, ilitum arti itu, arti itu, bosa itu, arti itu, hala, no akai, no akai, no, kedo kethan along pen aso pen, ako kangni, kedo kethan pen thek la, lasi ilitum ke mei thek kangni la, komong ko, lasi ilitum lahai pen pati tong la, lahai pen nang la, ilitum ahut hut, ilitum lam kau ilitum, lam phan phan komik, mei thek ilitum bang komik, ilitum adhorom dolo, ako pen angkang lo, ilitum adhorom dolo, ilitum ke dhorom lo, lasi ilitum chuo la, hala, ilitum aphan dolo, hala. Akai ati lo kachetong pen kosok si. Ya, kedhorom lo, kedhorom lo, hongsa lo, kedo kethan, ako lo akai lo. Akai lo. Lo sa ke tum phat, kosok sa ke piru di ma. Lahai ka phat thek. No lahai tum, donji ke tum ka asong, ke tum asong tum, alang tum, kaya tum pon. Ako kamatha pon, ako laso asai thek. Neli. Juk choro ni usi, anparta lahai, dhorom dhorom kachingho lo, lahai akam ake kapichu usi aphan, ilitum donji akan, la donji aphong, Rongpi aso kera, Rongpi mung alo, la boreng awai sai, awai sai, pen mong tu pulo, atong tin thak thak aso, mang dam lo, alanglitum ta ani kachithek ani, kachithak pen, ilitum kachithak, ilitum kachithak pen, alanglitum ta, kachithak, kopine, pharo sitame, pharo sitame, pharo sitame, ilitum pen aphan, je, nangtum matha nangpo, je nelitum aphan pichok tame, pipi pen chok tame, nelitum aphan pachan pen, nelitum pini sangkang gung dolo. Anparta pini donji Hemphu Mukrang Karbi atum, kopisi nelitum aphan pini nangkarju, kopi lo atum ani lo. Hemphu Mukrang asong la, angkang ti pen pini nangtum aphan nangkarju. Kopi lo nelitum ani lo. Ajat tame, ani lo ta. Nangtum aphan ning nangchethek, ning nangchingsam pen pini nangkarju alam abangke, nangtum thek dunpo, vek dunpo, ansi angsong dunpo, nelitum pini nangtum cheparo kalonpo. Ye, itum nangkara. Bibijit Terang, Robert Terang asopo, pini ada, ini, Asmon, King Asmon, Hanson lo ani, Charles lo lo, alangli hiri lo. Halaso agourom, mate ilitum, kiri lagi pilo, cheparo kalonpo pilo. Je, ibu la Karbi aoso, ada, lo lo, ete doktor, engineer, engineer nangpo. Alangli lang tripo, ekpo ripo. Halaso anong nang kelok komat Karbi. Halaso alam, akarok si nangtum aphan nangkarju, nangtum aphan ani nangkiro, nangtum aphan ani nangkiro. Laso alam, ako nangtum aphan ako, chena, laso Karbi atum, laso Hemphu Mukrang, arok Karbi atum, laso Karbi atum, nelitum aphan, nelitum aphan, nelitum lo chari lo, nelitum thek lo, nelitum sangkang lo, lo, alang nelitum aphan karju ke, Aphan neli sam donangpo, je Karbi atum itum aphan aning kachingsam do. Lasi neta, pini neli ke Karbi aphan neta, mane matha nangji, ako chetong nangji, cherap nangji. Non neli ba, udaharon surupe. Non athek thek lo. Non ha Horbong athon, ha Horbong athon. Haladak itum adhorom isi ahormu itum aprotik isi asimbol. Haladak kapi meli ha, kapi mati ha, pulo, neli ta batu kece, nang ta batu kece. Sita itu, boleh nggak saya ke, ke lo, aku paham itu pulo, cuma ini lo, itu baru aku cuma tidak tahu aku jadi bu. Chiklo ini ya, Mak. Kata dia boleh nggak saya, sesuai itu, api itu, Mak, itu, Pak, cipin pet, so, kan, itu, so, aku, itu, bilang, saya. Ini kasih kata, Mo ekdin juta ko ta dorkar doji, kacherap doji, kan isu kehoi doji. Lason kacherap kachitu je pake, nangtum beta mo ekdin kelong. Lasi nangtum phan kurang, ako thek dulu, ako thek dulu, kemudian, ama banyak juta, aha, aha, lasi, dini bichi, chethan te lam ke dulu. জনজী হেমখু মুক্ৰাং ধৰম আচং আজি অনুষ্ঠানৰ, আজিৰ উপলক্ষে আপুনি কি কয় কাৰ্বি ৰাইজক? হয়, খগেন দা। আজি জনজী হেমখু মুক্ৰাং ধৰম আচঙৰ সৌজন্যত আয়োজন কৰা ধৰ্মীয় মুৰব্বীসকলক আৰু চলিত বৰ্ষৰ মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী পৰীক্ষা সুখ্যাতিৰে উত্তীৰ্ণ হোৱা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক কাৰ্বি পহো আৰু মানপত্ৰেৰে সম্বৰ্ধনা জনোৱা হয়। খুব সুন্দৰ অনুষ্ঠান। আজি ইয়াত আলহী হিচাপে মোক আমন্ত্ৰিত অতিথি হিচাপে মই উপস্থিত আছোঁ। খুব সুন্দৰ পৰিৱেশ, ভাল লাগিছে। উঠি অহা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক ভৱিষ্যত যাতে উৎসাহ উদ্দীপনা যোগাবৰ কাৰণে এই অনুষ্ঠানটো আয়োজন কৰাৰ কাৰণে জনজী হেমখু মুক্ৰাং আচঙৰ কাৰ্যকৰ্তাক লগতে কাৰ্বি মহিলা সমিতি মহিলাসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতেও তেনেধৰণৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক তেনেধৰণৰ উৎসাহ উদ্দীপনা যোগাবৰ কাৰণে এই অনুষ্ঠানটো পাতি থাকিবৰ কাৰণে পৰামৰ্শ মই আগবঢ়াইছোঁ। ধন্যবাদ। এইটো জনজী হেমখু মুক্ৰাং ধৰম আচঙৰ পৰা এইখন অনুষ্ঠান যে এয়া প্ৰথমবাৰ কৰিছেনে নে আগৰবাৰো কৰিছেনে তেনেকৈ? এনেইতো অনুষ্ঠানবিলাক, সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানবিলাক মাজে মাজে কৰে, কিন্তু জনজী হেমখু মুক্ৰাং ধৰমৰ আচঙৰ যোগেদি এই পোন প্ৰথম বুলি মই জানিব পাৰিছোঁ। ধন্যবাদ আপোনাক। Lapen Serima Rongpipi, Subir Teron, Birmi Terangpi, Birman Rongpipi, Oniman Terangpi. Lahelo aphan karcho ponji do, amena, amena abangtum, kosonsi kapuri pon, kepas ponji, alangtum chichiri si pini lapuson hok jai lo, itum, kachepeklang lo, itum thekpon lo, lasi alangtum aphan itum puhoi pak. Kalau kita ada Lahelo, Chelima Teronpi, alangli Teronpi, Teronpi, lapuson, anong yang kali lo, anpar kami itu mau kontes pen alangli, lapuson HSLC Bengal alangli Teronpi lo, oke, choro paro alangli Father Swami, abang, nake lo, Father Swami, kato ke alangli chata program se choli kilo. Lasi lapuson, pini lapuson melo, Father Swami, choli kilo, alangli Father Swami itu pohoi pakai kapal apa tu, lasi lapuson pohoi pakai satu kali itu lapuson, kapu kuman lapuson mau cerah tu kopi gitu. Alangli Goswami second division chepass ponlo, Krishna College along alangli admission pelong si pini. Alangli Goswami chepass ponlo. Anpar, lapuson apun chulo sura, Raikom Rongpi. Law dalam sini kami akan alangli helo Raikom Rongpi. First division 66 percentage, geography along letter mark. Alangli chepelong ponlo, lasi lapuson, Hemphu Mukrang Dhorom Asong pen alangli Father Swami pohoi pakai karcho ponji. Alangli helo Raikom Rongpi, 66 percentage, geography along letter chepelong pon. Aduh, aduh, aduh. Rongpi Rongpi nang kapraka chen pasi chuli lo. Alangli Father Swami la Hemphu Mukrang Dhorom Asong along pen pohoi pakai karcho ponji, lapen choro alo pen pajir ponpo isi alangtum aphan calendar pajir ponpo. Kadokave ase thek pen alangtum aphan ani kaperu dunji aphan kadokave ase thek pen. Bijit pen isi pen dorma gitu. Tin tali pen, Bogijori, Lagi mahan bersama alangli. Chepiduk pen pini lo, HSLC yang chepiduk pen choro paro, lasi alang. Alangli pasi joni lo, alangli bersama HSLC yang chepiduk lo, alangli aphan Karbi pohoi pakai pen, yang chepiduk si pini. Alangli ke Western College of Education, lo, alangli Karbi pohoi lo. Choro paro, alanglitum aphan photo. Namen. অলপ ভিডিঅ'টো কৰি লওক, কথা কৈ দিছোঁ। Nangmen ya, sono? Nangmen, nangmen. Nangmen. Ha, konat pen arong pen? Ha? Bogijuli. Ko-an angdeng si pining chepass nang? Ko-an angdeng? Matric. Ko-an percent percent pass nang? Admission enlo? Admission arse enlo? Choro lo. Nangmen ke? Ko-an angdeng si pining nangchepass nang? First division. First division. Hai, matric ma? Admission konat si, konat si en? Admission konat si en? Oh, Province Academy lo, Biswanath Chariali. Ko-an division pensi chepass pining si en? First division. First division pen dei. Ko-an percent? 66%. 66%. Choro lo. Aphan alangli raikom rongpi alangli pining 2024 aningkan pining HSLC along alangli mesen pen chepass dunlo. Lasi alangliphan ta Hemphu Rongkhang Jonji Asong anatthu pen alangli karcho lo, lasi pining alangliphan ta choro parlo. Yo son lo. Oh, ko-an angdeng si nangli pining chepass ha? No, ko-an HSLC ma high secondary? Oh. Ada ko-an percent sen pensi pass lo nangli? Ha? 29. Nangli men ke? Oh, ko-an angdeng si pining chepass nangli? Meeting sini. Oh, oh, oh. HS along, alternative English along, alangli letter chepelong pusi total 52 percentage chepelong pusi non, Anand Teron aphan. Pini sedengan dari dulu, ako, satu hidup ya, muji lo, oke, non kita doan, cari doan, nangta, mane, theklong, ako doan si, mane, mathalo si, non cari doan, doan, nangta, mo pini kesung do, pini cari pen, pini related, pini arju di kampung, pini alang, pini future alang planning, pini cari ji, bote, itum asapso, sita help po, alangtum, bang rai, pini pen, pini asapso, ta, tai, pini alang, koson tong, guide, pini, asal, aning han lote itum along bang ra arjave ako neli ta help kuri kai po. Amen. Nangmen ason lo? Ha? Ko-an angdeng si pining chepass nang na? Ko-an angdeng si pass pining? First division. High secondary lo dei. Ko-an percentage si pass? Choro lo. Amen ta ponsi laso abong chin bongrok. Arnam puji ruji aphansi lapen kadokave ilitum ta ajat pen minute hini. Lapen sai number abang karchu, karchu angdeng, karchu angdeng. Lapen